tidak sadar sudah masuk ke dalam kutuk itu sendiri. Mereka membawa diri mereka ke dalam kutuk itu melalui perbuatan-perbuatannya. Tapi tentu kita anak-anak Tuhan si nehken maka kita ertedeh ate, buatken kesangapen. Kusungkun kam kerina lebe i jenda, kam kalak sangap ntah kalak terkutuk? Sangap. Kusungkun sekali nari, belasken dengan segenap hatindu, kam kalak sangap atau kalak terkutuk? Sangap. Belasken e. Ula kari gelar pengenca sangap ginting. Nanam-nanam lit, oke. Nah, uga maka nina kita banci dat kesangapen e? Firman Tuhan mengatakan, "Sangap kal kalak si palang man Tuhan." Ini loh kuncinya supaya kita ndatken kesangapen e, malang kita man Tuhan. E lebe si man dalanken bas geluh enda. Kusungkun kam, Moria. Kai kin ertina sangap, kai ertina lama Amsal e pandita nindu ka, lanai kita e mekin. Kuan-kuanen, tapi Amsal 8 ayat 13. Kai nina je? Enggo datndu? Ya, apai kam mis bacakensa, la padah kutunjuk orangna. Stop. Ya, kena saja lebe ya, jujur. Erkemalangen artina erciga ate man kejahaten. Adi kita ninta, kalau kita bilang anak-anakku, kita takut akan Tuhan, berarti kita tidak mau melakukan yang jahat. Apapun bentuknya, arah pengeranata, arah perbahanenta, la kita nggit erbahan si jahat. Kita tidak mau menyakiti siapapun, kita tidak mau merugikan siapapun. Segala bentuk kejahatan ciga ateta. Jadi kan ngeri kap e. Berarti ini orang si erkemalangen man Tuhan e, ia benar-benar lanai erbahan si jahat. Tangis temanna e, ia pe akapna ikut tangis. Rugi temanna e, ia pe akapna ikut i je. Kalak ah masuk penjara, ia ertoto i rumahna, "Tuhan, kasihanilah dia, berikan dia kesadaran," nina. Kalak ah si rugi, ia ertoto i rumahna. Ndikori atena. Erkemalangen man Tuhan, ertina erciga ate man kejahaten. Lanai atena erbahan si jahat. Ya. Em artina malang man Tuhan. Jadi inilah rahasia kita diberkati. Rahasia kita ndatken kesangapen malang kita man Tuhan. Kai nina Tuhan e, e sidalanken. Nina ndai si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Jadi kerina perentah Dibata enda la lit si pilih-pilihi. Dekam dikang ia kalak Kristen, adina nangkau, ya, elo aku nangkau, nina. Tapi adi si kurang nindu, nina kam. Tapi Moria perbaun labo lit bage ri. Adi si kurang nindu, orang lebai, ula lebai, nina kam. Adina erdahin mejingkat labo dahin. Tapi adina royal, ai si mai lebai, nina kam. La kepeken bage nina Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Adi ikutken kita kerina perentah Dibata e, kepeken kita akan diberkati. Kai kin si ibereken Dibata i bas jabu kalak si malang man baNa? Si pemena ipanna me ulihna latih. Ya. Kita akan diberkati dengan ibereken Dibata pendahinta e berhasil. Kitik pe dahinta, lit ulihna. Kerina si dadak tanta jadi erguna man banta. Lanai melala kangkap ndu kalak e. Latih kira kap erdahin. La lit gunana. Rugi ia rusur. Enggo latih kira kap erdahin, tapi la lit untungna. Sia-sia. Tapi anak-anak Tuhan si malem man Tuhan, ipanna me ulihna latih. Betapa nikmatnya ya, ketika kita ngaloken upah latihta, janah banci simanpaatken. Deba dekam, aku pernah lit bage kade-kadeku. Aku anak piga panah, gara-gara piga panah ah, mbelang kal rimo. Gundari enda maka i piga panah lanai erbuah rimo erkiteken hama cit-cit. Jadi bage me nina kade-kadeku ndai, enggo mbue buah rimo enda. Ih, merga kakap ndube. E maka itatapna buah rimo ndai, ai sekalenda dat 10 ton e nina. Man Moria i bas jabuna. Sebab enggo runda i batang rimo e, iayun buah rimo ndai. Kita pe natap malem ateta. E maka ndarat me rimo ndai 10 ton. Pada waktu e, ergana 10.000. 10 ton kali 10.000 asa kai nge senna? Sikaliken lebe sen kalak ah ia. 100 juta, ri? Oh, 100 juta. Aloken sen rimo ndai. Lang ngasuh i rumah pe sen rimo ndai, i jo terbegi anakna tabraken. Ibaba ka me sen rimo ndai ku rumah sakit. La ku rumah. La inanami. Pernah kam bage? Lang ari, 100.000 pe gajita sada wari. Sehat kita, 50.000 tersimpan kita. La muat buena usahata. Adi ras Dibata e dekam, kitik-kitik pe usahata, adi Dibata penalementa, malang kita man bana, la lit si bahan si jahat, si teriluh kalak. Ipasu-pasu Dibata kita. Kekelengen ni Tuhan, kita lebe Moria. PA-ta minggu enda, lau, tadi, minak si sitik i bas guci nina Nabi Elisa, kan? Me la keri-keri ndai, la keri-keri, sampai kerina guci enggo dem. Rahasia Tuhan tidak sama seperti kita. Kali-kali Dibata la bali ras kali-kali manusia. Tapi kai mulih kita ku datas, malang kita man Tuhan, ula sakiti pusuh kalak. Mamre ula sakiti pusuh Moriandu. Moria pe ula sakiti pusuh Mamreta. Mamam kami Moria, na mejile ka kalak kami man kami. Asal ngerana kami, jungut-jungut kami. Tapi kepeken kalak si malang man Tuhan, lit kepekaan di dalam hatinya. Ia begitu mudah mengasihi. Ai, mbiar ia man Dibata. E me si pertama, idah kita, ipanna me ulihna latih. Si ibereken Tuhan adalah keberhasilen, la sia-sia i bas pendahinta. Si peduaken teharana bali ras anggur si meramis. Adi bas kuta kalak ah, acara duka, acara suka, la banci la lit anggur. Jadi anggur enda memiliki satu zat, kari inemndu, cuba kari inemndu, anggur si enggo ifermentasiken asli, ya. Ya, dekahna sehatna kita ibanna, dan semakin mahal. Biasanya anggur yang sudah disimpan puluhan tahun di dalam guci, e si mergana, dan itu sangat baik untuk kesehatan. Pandu saja pe buah anggur menimbulkan efek sukacita man banta. Bukan endorfin, ya. Dia memang seperti itu zatnya. Anggur itu kalau kita makan, ia erbahanca meriah ukurta, ula mbue, ula kari kutang sumutep tameki. Jadi ikataken i bas kata Dibata enda, sebab sentadi aku, kalak nina ndai i bas ayat 1 ndai, dekam lit katakenna, sangap kalak nina, enda menunjuk kepada laki-laki. E maka ikataken i teruh ndeharana bali ras anggur. Ketika sekalak kepala keluarga takut akan Tuhan, e maka ndeharana pe nehken keriahen bana. Ngikuti kin e, aturken Dibata kin e, ndeharana e jadi keriahen man bana. Mejuah-juah lebe Mamre. Sektor Nasaret. Lit nge ndele atendu man Moria enda? La nari, kuakap pe arah pergurundu e kerina. La kuakap lit si ndele ate Mamre ban Moria. Lang lit arah kuta kami ah. Kusumpah mi kula aku melung pe je beru e. Tapi kita di beru Sembiring ya. Ndeharana beru Sembiring nina. Janah sulah nari perbulangenna ban beru Sembiring ndai. Latih akapna rusur rukur. Aja sampai kau melo kena sulah. Sedang mulai. Artina dekam keriahen Moria e man Mamre. Sebab ukurna mehuli. Kai si ibahanna reh i bas ate keleng nari, uga kap ndemin la engkelengi. Sebab imam e, Mamre e, kepala keluarga e pe perkeleng ka ia. Takut ia akan Tuhan, ia akan adil. Adil ia nandangi Moria. Memang bas jabu harus lit kesadaran kita memiliki hak dan tanggung jawab itu. Ula hakta ngenca situntut, tanggung jawabta lang. Jadi Mamre enda kan tanggung jawabna, kewajibenna i bas Pustaka Si Badia Efesus 6, engkelengi ndeharana. Ndehara kewajibenna mehamat man perbulangenna. Adi enggo malang kita man Tuhan, kita biasana la ngerana kerna hakta, tapi kita rukur kerna apa yang menjadi kewajiban kita, apa ya, kai si banci kubahan ate. Tentu kin, adi enggo sidalanken kai si kena ate Dibata, la padah kita rukur uga carana reh hakta e bage. Pasti ibereken Tuhan, karena kita punya Allah yang adil, Allah yang tidak menutup mata terhadap kesusahan anak-anakna. Maka bage me, adi bas jabu lit takut akan Tuhan, pasti lit keriahen rehna i bas ndehara nari. Bage pe anak-anak, nina ndai, anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Anak-anakta enda, sitatap ia bage, ada masa depan di dalam dia. Adi kalak Karo ngatakenca anak-anak adalah galah gedang kita, mungkin. Adi kalak Israel, tunas batang saitun nina, karena saituna 400 seh 500 tahun banci nggeluh. Janah ia banci iarapken ke depannya menjadi generasi kita yang mendatangkan sukacita bagi kita. Sitatap ia enda, aku mehuli kal kuakap anak-anak enda. Ise gelarndu, nakku? Siapa namanya? Siapa? Marga apa kam? Sembiring? Oh, Ginting. Sebab aku biasa kalak ganteng kuakap Sembiring. Senang gitu aku. Bere kai kam? Jujur? Kurang ngerti dia bahasa Karo ini aku. Kurang ngerti kam bahasa Karo? Iya. E kap salah sada kegagalenta orang tua e. Ndai erbih maba retreat anak remaja, anak tanggul aku dari Tanah Merah, Binjai. Ise gelarndu ningku? Hah? Hah? Nina. Ise gelarndu? Pertahanken, ise gelarndu ningku. Apa pendeta nina? Ih, kam nggak ngerti bahasa Karo ningku. Enggak pendeta nina, ih, sudah gagal sekali kami ini bage. Kan bikin bahasa Karo i ja pe pagi la pelajari, Maria. Bahasa Indonesia, sekolah pasti dia bahasa Indonesia. Ya, makanya belajar bahasa Karo ya, Nak. Ya. Karena kam tidak boleh kehilangan itu. Identitasndu salah satu adalah kam orang Karo. Jadi bage me kekelengen ni Tuhan, kemauan anak-anak ini untuk kita bimbing, kin saja ia kundul bage tenang aja. Enggo lit harapenta ke depan bahwa dia akan menjadi orang-orang yang berhasil. Sebab adi la kin ia megiken kata Dibata, sekelewetta e jahat kembali. Memang dungun baru-baru enda, menurut data yang dikumpulkan di Tanah Karo, 49 orang anak remaja perempuan di Kabanjahe, Kabupaten Karo, menjual diri demi uang. La kam dungeri. Aku joh si bage, anakku rumah kelas 2 SMA, biar kal aku bage jadi. Demi HP, pakaian mereka dari rumah pakaian sekolah. Dari rumah mereka ternyata masuk ke salon. Di salon perik me ia. Diperiksa tasnya, alat-alat kosmetik di sana. Isungkuni me kai maka bage, kam pe kelas 1 SMA denga. Kan kita kap bugeri kita nande-nande bayangkenta. Saya butuh uang, saya mau perlu, saya mau ada HP yang bagus nih. Iya, aku latih kal kuakap. Tapi adi sibabai bagenda ku gereja ia, kita tanamkan ya, takut akan Tuhan. Anak-anak ini loh masa depan kita. Aku enggo pernah kuidah kalak seh bayakna. Anakna kena narkoba, kebayakenna ndai lanai akapna lit gunana. Kuidah kal nge uga keluarga sederhana yang selalu memperhatikan anaknya. Punya waktu berdoa bersama anak, nande bapa turang senina. Punya waktu membaca firman Tuhan bersama anak, supaya mereka makin besar akan makin mengenal Tuhan. Gundari akapndu, kadaita gia lit ya. Kita kataken kadaita gia lit, mencari kita, erbintuas kita. Adi la siperdiateken anakta enda, mbue senta, la tandaina Dibata, la kin akapndu merawa Dibata man banta. Persembahan kita yang paling besar, kolekteta si belinna, e me anakta enda. Uga kita banci mendidik, membimbing ia, supaya di masa depan dia bisa diharapkan gereja. Em si masukken pemazmur ndai, bagi tunas batang zaitun i sekelewet mejamu. Me meriah kal ukurta, kundul akapndu kita ras anakta, ercakap kerna kata Dibata, bercerita tentang pergumulannya. Doni enda ersibukna memang, tapi enda me hartata si mbelinna, si banci meriahken ukurta. E me si ikataken pemazmur. Mejuah-juah lebe banta kerina. Ya, selanjutna, pasu-pasu si ibereken Dibata man banta nina, Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Dibata akan tetap memberkati orang-orang yang takut akan Dia. Di sepanjang umur hidup kita, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Biarlah kita man Dibata. Ola kal kuit si jahat e. Ola kuit si la ngena ate Dibata. Janah nina damelah sikerajangen Israel. Ibereken Tuhan me kita umur si nggedah, banci sitatap anak-anakta, banci sitatap kemputa. Kekelengen ni Tuhan, supaya kita tetap i bas malang man Dibata, tentu ula sitadingi Dibata. Ula kita nggit sirang ras Tuhan. I bas sektor Nasaret enda pe kam jadi sada keluarga. Amin. Me keluargata nge siakap temanta perpulungen e. Apa ke ari? Adi bage, i jenda pe sidalanken ka, rumahta pe sidalanken kata Dibata, i bas sektorta pe sidalanken kata Dibata, adi lit sakit temanta e, sakitta ka lah siakap. Me lit kap bang ndai lagu rohani ari. Suindu, suingku teman. Me meriah kap kita, adi suita, suin kita, suin temanta ka ia. Akapna. Ya reh. Labo harus mereken sen kal jadi kalak sakit nanti. Maba pertoton, sungkun saja, uga eda, uga turang, sekalenda enggo kam reh sehatna, main kita si perlu nge kelari perhatian. Mari sektor enda kita saling memperhatikan. La pe kita nterem piga KK kam? Seberina ngenca? 35. Oh, cukup, bukan Kak Mary, 35. 35 KK kali 2, 70 kalak tambah anak-anak. Keluarga besar enggo banci nake. Yakin kal aku, adi kerina anggota sektor enda menerapkan hidup malang man Tuhan, uga kal pe reh riahna siakap. Reh gegehna persadanta e. Kalak si malang man Tuhan, labo ia ngeropongi kesalahan temanna be. Si anu apa dena kaki ini. La ia teropongina, tapi teropongina bana. Uga nge aku sebagai anggota sektor Nasaret. Enggo kin aku erguna? Adi bas kebangsaan enda, ketatanegaraan, dekam lit sada gelarna Immanuel Kant, ahli tata negara, ma bage? Ia kam ahli tata negara salah sadana. Ikatakenna, "Jangan tanyakan apa yang dibuat negara kepadamu, tapi tanyakanlah apa yang kamu buat kepada negara." Genduari sialihken, jangan tanyakan apa yang dibuat teman kepada kita, tapi tanyakanlah apa yang kita buat kepada teman kita. Adi bage dekam meriah, hai. Langa dibai kataku ndai. Aku umpamana nande Yori. Kai ka nge ban nande si anu ah man bangku? Oh, kukira-kira la lit banna kai pe bangku. Adi kukira-kira la kai pe ban temanku e man bangku, kai ulihna? Melaiwas. Lanai lit ketedehen ate, lanai lit keriahen. Kai nina kata Dibata, kai nina Paulus i bas surat Galati, "Si lebe-lebenlah kam erbahan si mehuli." Mari kita si lebe-leben. Jangan tunggu orang lain ramah kepada kita, baru kita ramah kepada orang lain. Adi kita kalak perjuma, ntah kam labo pernah perjuma. Aku nandaiku perjuma, bapakku memang pandita, tapi nandaiku perjuma. Labo pernah rani lebe makana nuan, nuan lebe maka rani. Bage kam pe kita bas erbahan si mehuli enda. I bas sektor enda pelain-lain kerina sikapta. Tapi tahun enda kita ibabai dewasa dalam menerima perbedaan. Nande si anu mungkin megang kal ia ngerana. Kita manjar-anjar. Ula ninta, "Ih, aku megang kal nande si anu ngerana ya, aku la kuakap sor ras ia, la kuakap meriah." Tahun enda kita enggo iajari bahwa setiap orang itu adalah unik. Aminna pe kita berbeda, tapi bas perbedaanta e kita diperkaya. Bajuta saja pe kuidah lain enda kerina deh. Lit si merakah, lit batik, lit megara, lit si biru, lit si mentang. Bukna lit lurus, lit keriting, lit berombak. Tahu kam? Perbedaan itu sudah Tuhan buat mulai dari Dia menciptakan dunia ini. E maka ula, aku ras ise aku bali ya. Dalam itu kembali ras ise la iakapndu. Sekitar kita adalah perbedaan. Karena perbedaan itu adalah alamiah yang Allah ciptakan. Bas PJJ, lit kam 35 KK, pasti erbage-bage ia jelmana. Bagi nina orang tuata, mbelang juma mbue pagena, nterem jelma mbue erbagena. Saja kerina kita malang man Tuhan. Amin. Amin. Ya, kerina kita malang man Tuhan, reh gegehna persadanta, kita kerina ipasu-pasu. Kengasupenta ndalanken kata Dibata, salah sadana sicidahken arah kengasupenta ngasup ngaloken kalak si berbeda ras kita. Tandana kita enggo dewasa, kita ngaloken kalak si la ngaloken kita. Tandana kita dewasa, kita bisa berdekatan dengan orang yang memusuhi kita. Aku enggo kucubaken e. Lit kalak dekam kai pe kuban nembeh kita dena. Padahal sentadi. Enggo 20 tahun aku melayani bas GBKP. Tata gereja ras si deban enggo siangkan, mau e. Adi enggo 20 tahun. Lit kalak idahna saja pe kita nembeh kita dena, la tehna kena kai begai. Mon lit jelma percian kal. Kudekati kalak si cian atena aku ndai. La, aku menganggap dia tidak membenci aku. Sebab e me salah sada tandana kita dewasa. Adi bagi ukurna ngenca maka ia si rangkul, ai bali ras anak-anak. Jadi anak-anak kami, anak sekolah minggu juga, terimalah temannya apa adanya. Saling mengasihi. Bagi kam pe bas sektor enda kerina, kita kerina nggeluh erkemalangen man Dibata, sidatken kesangapen i bas Tuhan nari, reh gegehna persadan PJJ Nasaret enda. Firman Tuhan i bas Mazmur 133 ngatakenca, "Adi ko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari." Ya, Tuhan memberkati persadanta. Adi sada arihta, Tuhan masu-masu kita. Tuhan akan curahkan berkat-berkat jasmani dan rohani ku bas sektor enda. Tetaplah pegang dan lakukan firman Tuhan di sepanjang umur hidupta. Amin. Mari ras kita rukun. Perban keleng atendu saja, Bapa, maka banci kami megiken katandu, maka banci iangkai kami katandu. Yang kami kal kami, Tuhan, demi kami tole alu kuasa Kesah Si Badia. Gelah kata Dibata si enggo ibegiken kami ndai tading i bas pusuh ukur kami, iinget kami i bas geluh kami, ilakoken kami i bas geluh si tep-tep wari. Pasu-pasu katandu e, Tuhan, arah kegeluhen kami, kami jadi pasu-pasu man doni enda. Bereken kami rusur, kengasupen ras kesetian ngikutken kata Dibata. I bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Tuhan Dibata Bapa i Surga, reh kami ngadap tole man baNdu, sebab Kam nge si mada kuasa, si tetap erkeleng ate man kami, si nggit megiken kerina pingko-pingko kami. Ibaba kami perbeben kami ku Tuhan, sebab firman Tuhan ngatakenca man kami, "Marilah si latih dingen beraten, tek kal kami, kami si reh ku Kam la ikecewakenndu." Bapa, ibaba kami kerina kesusahen kami man Tuhan saja. Tuhan pasti erdahin guna mereken kiniulin man kami. Petetapndulah ukur ras kiniteken kami, Bapa. Bereken kami kesetian kengasupen, hanya erpengendes man Tuhan saja. Bapa i Surga, ertoto khusus kami kerna kekelengen kami Nande Ria beru Ginting. Ia sangana kurang sehat, bage pe Nande Ros beru Ginting. Ia pe kurang sehat, rikut ras kekelengen kami Nande Anton si kurang sehat. I ja pa pe kekelengen kami enda teluna ringan. Ipindo kami alu meteruk ukur, jamahndu daging kulana Tuhan, Kam kap tabib agung kami. Oleh bilur-bilur Yesus kekelengen kami enda teluna banci malem bas penakitna nari. Perkuah ate Tuhan, ngangkatken kerina si mesulina, seh maka inanamina sukacita, kesehaten si sempurna, janah iberekenna kesehatenna guna memuji ras melayani Tuhan. I tengah-tengah kami enda pe adi lit si kurang sehat, ipindo kami Tuhan menjamah, menyembuhkan, sebab Kam Dibata si Mada Kuasa, kerinana kami dipulihkan, diberikan kesehatan si sempurna. Bujur Bapa, tek kal kami, sehat mejuah-juah kami kerina. Bage pe ertoto kami kerna Tulan Samuel, si enggo ndekah la jumpa kami, tele kal ate keluarga Tuhan, ate anak-anak ras kempu. La kal ieteh kami i ja orang tua kami enda kecibalna, tapi Dibata idahndu kal kap ia Tuhan, sebab i bas Kam la lit si terligen kai pe man bana. Mekuah kal atendu Tuhan, erdahin dage Kam, maka jumpa kami mulihi ras Tulang Samuel enda, gelah keluarga pe banci jumpa ras ia, sebab tuhu-tuhu sebagai keluarga rutang kal kami man kami. Tapi la kal kami ngasup Tuhan, ersibar kal gegeh kami. E maka kuasaNdu si luar biasa, si melampaui kengasupen kami, erdahinlah gelah banci Tulang Samuel enda berjumpa kembali ras keluarga. Sehatlah ia bahanndu, pedauh kalak jahat, pedauh sakit penyakit bas ia nari. Tuhan, kami yakin Tuhan turut bekerja, gelah banci jumpa kami ras Tulang Samuel enda. Kerna kekelengen kami Nande Lepin pe, i bas wari enda mulih Pekanbaru nari ku Perbaungan. Keleng ate Dibata mereken ia kejuah-juahen, seh pagi ia i Perbaungan alu la kurang kai pe. Kawali ia Tuhan, pedauh kalak jahat, pedauh mara bahaya bas ia nari. Bage pe kerna anak kami Sherin beru Ginting, i bas wari si sendah mulih ka ia i Balige nari ku Perbaungan. Kam ka si ngarak-ngarak ia Tuhan, mejuah-juah ia seh i rumah. Malaikat Tuhan ngarak-ngarak kerina kekelengen kami ndai, gelah jumpa kami i bas kejuah-juahen. Kami kerina itatapNdulah Bapa, sada persada i bas pusuh kami idahndu perbeben kami. Si la terturiken kami pe tek kami Tuhan ngidahsa. Erkuasa Tuhan mereken gegeh man kami, ngalaken kerina si la bagi ukur kami. Ipeliharaken Tuhan kami ras anak-anak kami. Tuhan menjamin masa depan kami ras anak-anak kami. Tuhan mereken hikmat pengertin man kami ndalani geluh enda. Gelah si ngena ateNdu tetap idalanken kami. Tek kami pemeliharaan Tuhan tetap lit guna kami. Sepanjang umur hidup kami, kami tidak akan kekurangan dan tidak akan mendapat malu. Tetap ukur kami, Bapa, nalem man bandu saja. Tuhan masu-masu pengurus PJJ kami, serayan si lit i bas PJJ kami. Gelah ia pe kerina sehat mejuah-juah, semangat bersukacita ia terus melayani Tuhan. La ia lit sada pe jubuk-jubuk, tapi ergiah-giah rusur ukurna melayani. Ersada arih PJJ enda Tuhan dalanken si bujur, dalanken si mehuli saja. La lit ia si juru-juru, tapi ia kerina saling menopang. Kesah Si Badia erdahin bas PJJ enda, gelah erdewasana kiniteken perpulungen ku jenda. Rumah tangga perpulungenndu pasu-pasu, pendahin, anak-anak, kerina ipasu-pasu Dibata. Persembahen si enggo ipepulung kami pe ngena min atendu, aloken Bapa, iendesken kami alu meteruk ukur. Tuhu-tuhu labo enda metunggung, adi inget kami uga belinna pengorbanindu man kami. Adi lit pe kari acara selanjutna, Tuhan tetap seh kawali kami. Keriahen surga tetap lit i tengah-tengah kami. Pasu-pasu kami kerina Tuhan. Adi mulih pe kami kari tanpa si susah, bereken maka kerina kami kari mulih alu damai ras kebahagiaan. Alemi kami Tuhan i bas kerina kekurangen kami. Adi lit salah dosa si man kami i jenda pe alemi kami. Tetap pegegehi kami alu Kesah Si Badia, gelah erdalan kami i bas dalan si bujur. Aloken kami Tuhan i bas pertoton kita, sebab reh kami ku Kam. Arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si i Surga.